Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén keén asó? Baf-bái ókkol, duniyait mazé asó de Rohingya ókkol, héçe bútore de asé solim mare de, Rohingyar bútore gana udda no zaibó. Añí Rohingya, añár dec de asé Arkan, añí Rohingya, añí hoó de, tui Rohingya óile, tui uggúa Rohingyar fua Abu Ammar Jununire, noni, cóom muluke zena gorí biyaiyé de yián tui dekkíli néki? Tui uggúa maincóre de asé, zenar fua dháikkós de, toi de asé, tui zani no thorós, há? Tui de ek nombor zani ói giyós goi, falla óiyos de, tui zenar fua no hoó, tui ói giyós goi de ar uggúa maincóre, zenar fua wal de zena hoiyós de yiánor maze, tui de asé, zenar fua ói no zogói. Toi baade de asé, en noni, uggúa maincóre maincé, tui de háfes ó buli hoó, tui de háfes no falla, tui hóbis. Abu Ammar Jununi hoó de íba, Ataullah íba háfes fua íba, tui háfes no. Abu Ammare hare endilla wal de zena hoiyé de asé. Abu Ammare honikore wal de zena hoiyé de asé né? Tui ene wal de zani suan lager. Falla añí hoómodde mui. Tui de ebbe taakid gorí hoiyós. Tóile tui uggúa, toré tui de asé háfes buli hoi thaithel ó dos. Tui ar zonore zenar fua buli hoós. Toi kene tui hoi faros yián umma tottú yián cahadot asé? Óra, Solimma toré hoidde. Toré añí háfes no hoiyum. Tor bútore Allar Kuran 30 siyara hefzor nai fa Allah. Táito buli tui de asé ar uggúa maincóre, noni zenar fua hoi no faittí. Ar toré añára, noni Rohingya táka dil néki? Arkanor. Arkanor táka di tor fuain PhD, tor fuain master degree, hín tor fundor bútottu gola goijjé na. Toi tui ar zonor gela añí toré, tor fuaindóre añí galali goijjí né, tui uggúa zendilla óibo goi, íba mujahid buli hoór. Añára sokkáçamma biccác goijjí íbare. Añára sokkáçamma biccác goijjí tamam, tui tor nizor muké hoiyós, cótkora 90 báke. Ar tui añára bekkúnore galali goillí de awamore. Tui ki, tui Arkanor táka loiyós? Tui kiyólla de asé íbare zani, zenar fua buli hoiyós de? Tui ki? Tui Solimma ki? Tui de asé maincór itihas no zani, Daktor Yunusor uggúa hoilí. Daktor Yunusor uggúa hoilí tui. Soidari horai de, soidari horai horai de, era, hé? E ora begare, tor begare, sabut adde adilla loi aro hoiccé na. Sabut adde adilla loi hoiccé na. Molo Mustakore de asé, tui giya goijjós, tui ora, tui hontí PhD goijjós de? Tui ki PhD goijjós néki? Ó begare, tor fua begare, tui ar zonore gail dibolla, tor hók yián hone diyé gail dibolla? Hé? Ar ekzonore gail dibolla, tor hók yián hone diyé? Ora begare, tor fua begare. Ora tor nosolot ma gorbor asé malla. Tor nosolot ma gorbor asé de óibo de. Ataullah Abu Ammar Jununir nosolot no. Íba ki Arkanor bútore no, tor fuain dóre tui Borma ola kama loi no dos? Borma ói buli hoi, íba ere Borma ói. Íba cóom mulukor fua. Hé? Tottún de asé, tui de asé, toré óda no dile tui ar zonore galagali goribi. Añára pesu ludu, añárattú gail dibolla hók asé. Añára pablik, añárattú gail dibolla hók asé. Toi añára toré galali goijjum, tui wal de zena de. Abu Ammar Jununi wal de zena no. Tui wal de zena óibi de, ar zonore hoiyé de, min sabba alai, taraja alai hoiyé de, fúinno né? Tui Arbi hotá zanor de né, Arbi fonná foijjós de buli hoó de né. Min gal kafer itaraja alai, min gal wal de zena, itaraja alai kinta. Tui de Bahai moddole. Tui de toré, Mog Bormai hoó de, Terisang hoó de, Nuareng, Nuareng hoó de fol gururi. Tong Nua, Nuareng hoó de tui. Ato enne. Tui kella manasún maincóre engori, noni, uitare faile tui galali goribi, Cue Mongore faile galali goribi, giyare faile de asé tui galali goribi, to galali goribi. Tui nosiha di faribi de, nosiha lillah, galali gori no. Tor bútore zodi nosihot táke de óile, tui zodi nosihot zanos de, tor bútore du salahiyot asé de óile, tui nosihot gorí zanos de óile, ó bera, ó bera Solim, ó fañça Solim, tui nosihot gorí faribi de lilla filla. Kilma taiba sadaga hoi aró, tui de asé sodka gorí faribi de, nosihot gorí aró. Tui galali goríbolla tor hók hone diye? Tui galali kiyólla goijjós? Añí hoódde, añáttu honó giyan nái, añí uggúa awam. Añí toré galali goijjúm diya guná ók. Sudanir fua, hala háinkir fua, hé? Tui ar zonor zenar fua hoódde uçá, tui háinkir fua uçá. Noóile tor mukótti endilla gail noó, añár mukótti gail ai faribó, añí uggúa awam, añí kessú la arif cei. Añí kessú nozaní. Toóu añí gail dile háribo, tui kiyólla gail dibi? Añár foriso toré di. Añí Mondur Baggunar. Tui Dhaktor Yunusor giya hoiyódde, híinot asé, tui zenar fua de tolla, misá hotá hoi faijjódde. Hé, tor sasaye giyar dóri foraiyé de niki? Noni, adá kelasottu dóri 10 kelasor mazé gul maçot tor sasaye loi dil de niki, ar bosti dariye? Añí Bagguna céro uzur bútottun. Añí Dhaktor Yunusore fosón nogorí, tui ibare gail diyos, diyos, ibare hoiyos, hoiyos. Toi baade de asé Abu Ammar Jununire galali goror. Tui ki? Toré hone diye híin, óda híin hone diye toré? Hé? Tor bútore yar nái? Toré tui ere añí Háfez Solim, añí Ruáingga, añí dec Arkan. Ki hoódde? Fool kutta, fool óile ibare de asé mari féla za. Tui zodi Saudi Arob noóiti, tui zodi Arobor maze zodi Kingdom of Saudi Arabia ma noóiti, tui háñlare guli mari mari féla fool kutta, jo kutta pagol ho jate, guli mar diya jata hai. Sala kamina me lo. Solo soddol kella uçá tui. Hé, teri sangor dul kella. Fua giyanor gura táki mattí dud há, dhoóñr óile mar fiçor uore uçé de endiya kella tui. E begairot. Tui ar zone zenar fua kella hoiyos. Tui ar zone zenar fua kella hoiyos, tui de guru solor dol hoiyos. Mog bagire sabot goilla, hótom goilla fara. Laf sára sodore goilla, dehá zar ekkole. Mog bagi baade kessú nái, Arkanor zobinot dahát de dahómor. Mog bagire sabot gorí, Ruáinggare fara zaibo hótom goilla. Ki siyasot goilla diya. Ibá hondilla ham. Hoçé giya. Ze tará Ruáingga lidar kolor hoçé giya, abbe nizam ki abas kán kolor. Engori Mondur loi félaiye de, Bosidong loi félaiye de, lara sara loi félaiye de, bana gór fura di loi félaiye de, todde atiya salaibo. Gór fura di loi félaiye de. Tóile hoçé giyé, Ruáingga loi ar de asé, Mog loi miloiya, Mogore sabot goróiya, hoçé giyé, Cukkurbar de uddá din no aiyór. Mogore sabot gorí goillá né ya? Mogore sabot no goittá to fara gin óile bacito. Ya fara gin hoddúr hótom gorí felailé. Hondilla buzá. Añára to de dua kom, Mog loi mila foribo. Mog loi mila felailé ya sab gorí huan gorí felailé ya ken goriba? Basibálla asé né rasta ya? Hono mikká nái. Basibálla hono mikká nái de bái. Yar agottú engori zati ar guruf banaitam, Mog bagir dóilla, añára uggwá hók hoitam, añára desola boni faitam, girot boni faitam. Tóile ítara kúle kúl, gura gara fuain húdda, Mog bagir boni tora uçí giyé ya. Óde añára zaiyum zai bana, añára no faijjum. Mog beci ói giyé, añára no faijjum. Bana híyan ira ki óibo? Oto boro goilla, oto en gollot, hone dóri faribo? Átiyar guruf bóri asé, Bangladecor házar házar asé, hén hoiyé. Ya hoçé, gun zagat táikko, mani Mog bagi hókumot óile zaiba de né? Mog bagi government boile zaiba de né? No fariba, ya zaile fariba de. Government buli bou giyé buli duniya manile buli ar no fariba lara gori. Fúrai giyé goi. Aijjó Mog bagi government no bane. Aijjó rasta asé, aijjó hoijja asé. Hoijjar talot zaile bafor uddá mari dikkán, mar uddá mari dikkán, hoijja mari lak gori fare de. Zodi hókumot boi felaile, ere ar kessú gori no fariba. Duniyai zodi mani loi hán goille, ar kessú gori no fariba, tora to ate felai diya foribo. Rohingya koumor átiyar fela fore aijja no. Yar agottú forikkár thaimor ore, añárar bafdadattú átiyar accíl. Báiye báiye hoijja dile mottor, fulisore lagai diyaré baade sobai zuar marito, hé zobana hotá hoijja, átiyar fela felaito. Ói na? Ekkán lamba dor rakí no óite báiye báiye lagai dil mara, báiyor maicce zaibo de, seliya loi, seliya banai de, dusra banai de, anda toma hoijja bazaibo, seli híbare báiyor maicce za. Mane átiyar banai de dusra olla. Tóile hom marer de, hare Rohingyare báiyore marer de. Átiyar íba góttu nelar de. Mane báiyore maribolla. Muiskali maze añí gilane thaimor ore, Muiskali eriya. Muiskali hoó de yián hotti gór gór átiyar asé, hotti gór gór átiyar asé. Tóile Muiskali maincé honodin báiye báiye maramari dile fúinno né? No de, honto hoótte dibo de, zeétte íba estemal gorá fore, ducmon mara fore, hé tunot maribo de. Iín gór gór raikké de gela ducmon maribálla, bái maribálla no to, nizor koumore maribálla no to. Tóile Rohingya koume zedún átiyar zuraiyé bekkún hoçé marer de, Rohingyare marer de gela. Rohingyar fíçore estemal gorer de átiyar iín, Mogore mari no fare. Mogore uggúa hunottú uggúa fára lonting mari no fare. Ói na? Añára Rohingyaye uggúa hunottú fára lonting mari dahái no fare de. 70 bosór, 50 bosór ói giyé de manúic ókkol besá beci asé de no, 60 bosór. Hoi aiyé óile. Bana nizor báiyore mailla de. Nizor báiyore buli, ó mare, íba hon har fuare, mari félaiyi diya. Ó mare, sima ekka da zodi ek fut haille diya. E mare, tar fuañti bisar goriya zade. Lera óile diya. Lera mikká manúic óile, uggúa bori mikká óile, foicá tákile, hítar uzu hoó de gaza. Gorib ar uzu no hoó. Yián hisab ne? Sima zeddúr háitte héddur baade yó baráiyar uggúa zaba diya ba. Ói né? Hoto zulum goilla. Mondu bohi dongor elómdar ókkolore, elómdare. Ó mare, ó mare, enkuari aile. Amar bekkún dui zagoi, sengom ói zagoi, agottú kar mar, hoto mari dibolla. Amar 50 sán, 50 sán loile, ziba dóñr asé, hítar hagos sán hoto tuli de tare bataba. Uite sára din boi táke bilor fúañr maze, sak dibolla ari, enkuari mar sak dibolla ariya. Eke mui binna sóore aiccóm, fañs bosór agottú aiccóm, noóile fisóttu aiccóm dóri. Mui kiyólla aái mottor faila, ó tará toóu de mela male bát bari yore, ó na tákala bát bari yore, kiyólla hamai dibar aur diya diya. Hé, goi ore tuli are hagos sán tará futu mari dura dibile. Bara tuáñra dór maicco beçe izzot, izzot niki? Sóro beçe, beçe izzot hín hore? Eé? Óde añáttu hóde beci tuáñgor hóde, ar maincé dekíbo. Tuáñttu dekíle foicá diyaré górot tangor izzot futu maribolla. Bilot aní baade gorib gonnár híyan dade tole félai di, tuáñr híyan ore tuli diyaré said di dor goi de. Ei hísab, mane, soilor maze kún miya diba, oye soil hontú loiyo.